Саха тылын сайдыытыгар сүдү кылааттаах Сэмэн Новгородов төрөөбүт күнүгэр туһуламмыт тэрээһиннэр билигин даҕаны салҕаналлар. Ийэ тыл уонна сурук-бичик суолтатын үрдэтиигэ, тарҕатыыга анаммыт үгүс тэрээһин киин куоракка бу өрөбүллэргэ ыытылыннылар. Сиһилии Саргылаана Федорова сюжетыгар. Төрөөбүт төрүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр сахалыы таба суруйууну олохсутарга, иҥэрэргэ анаан сахалыы диктант, ону тэҥэ ийэ тылга анаммыт дьоро киэһэ ыытылынна. Олунньу 13 күнүгэр төрөөбүт тылынан төһө сөпкө суруйарын бэрэбиэркэлэниэн баҕалаах эдэриттэн эмэнигэр тиийэ, уопсайа 600 киһи сахалыы диктант суруйда. Национальнай библиотека уонна тыл института сахалыы диктаны быйыл үһүс сылын ыытар. Урукку сылларга диктант суруйааччылар Амма Аччыгыйа Сааскы кэм романыттан быһа тардыыны суруйаллара. Онтон быйылгы диктаҥҥа Василий Сыромятников кэпсээннэриттэн быһа тардыылар киирдилэр. Урукку текстардааҕар мин көрдөхпүнэ быдан чэпчэки, суругун бэлиэтээгин наһаа уустук буолбатах. Аха быйылгы диктаммыт икки бастакыбытыттан кыра уратылаах. Кини хоруйан бүппүттэрин кэннэ аҕыйах тыллары ырытааһыҥҥа уонна этиини ырытааһыҥҥа сорудахтар баар буолуохтара. Түмүгүн буоллаҕына олунньу 19 күнүгэр түөрт аҥаар чаастан биллэриэхпит. Бу Национальнай библиотека кистээгэр фойеҕа. Маны тэҥэ Сэргэлээх оттора культура киинигэр Ийэ тылбыт Сахабыт сирэ диэн сахалыы тыыннаах дьоро киэһэ үгүс дьону түмтэ. Биһиги бу сир диэн общественнай хамсааһын тэрийэн, тэрийэ охсон диэххэ сөп. Үлэ ыыта сылдьабыт. Биһиги туруорсубут, саамай сүрүн туруорсубут Саха сирин Бу Уһук Илин сирин үллэрии сокуонуттан таһаарыы, бу сокуонтан таһаарыыны биһиги туруорсабыт. Ити хаамай бүгүн туруорсубут. Саха тылын компьютер эйгэтигэр киллэриинэн дьарыктанар Кибер-Саха общественнай хамсааһын аныгы технология эйгэтигэр төрүт дорҕоон умнуллубатын туһугар таһаарыылаахтык үлэлиир. Ханна баҕарар үөрэнэр даҕаны, үлэлиир даҕаны, айар-тутар даҕаны, иитэр, үөрэтэр барыта көмпүүтэри уохатаммат. Ол иһин онно хатыла баар буолуохтаах хайаан даҕаны. Араас араҥа халайааччылартан саҕалаан, былаастан саҕалаан общественноска, оҕолорго тиийэ саха саҥатын көмпүүтэргэ киллэриҥ, интернеккэ киллэриҥ, кэпсэтиҥ, бэйэ-бэйэҕитин кытта бассаабынан сахалыы кэпсэтиҥ, суруйсуҥ электроннай почтанан диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Оччоҕуна эрэ биһиги тылбытын бу көмпүүтэри оҥорооччулар, көмпүүтэр программатын оҥорооччулар болҕомтоҕо ылыахтара уонна биһиги тылбытын онно ира-хоро киллэриэхтэрэ диэн. Ньурбатааҕы Ийэ тыл түмсүү салайааччыта Евгений Макаров, Өрүкүй бааһынай, сахалыы саҥа сатарыйбат, хас биирдии киһи санаабытын сайа этэр буоларыгар анаан-минээн сыл аайы араас күрэхтэри тэрийэр. 2001 жылтан Аман улустаа Аман өстүөн күрэхтэһиини тэрийэбин. Хайыннара уларытагын хатыбын. Ол курдук дьыл оройугар ток-шоу диэн ыыттым. Ол ток-шоум буоллаҕына ахсынньы 31 күнүттэн тохсунньу бастакы күнүгэр буолар күн хаҥа хыл дуу, хаҥа дьыл дуу диэн. Дьыл диэн өйдөбүлэ билбэт буоллахан ол хилис мутук быстыыта дии саныыбын. Ону ол билиҥҥи ыччат өйдүөхтээх дии саныыбын. Уонна халгыы ити ханаабын хайыннараммын былырыыҥҥыттан хаҕалаан Хахаймак диэн дьон хамсааһынын тэрийэ сылдьабын. Былырыын Степной Дума балаҕанар уонна Хассыныгар Тэрис балаҕаныгар мустаммын кэпсэппиппит. Хахалыы толораакка көһүү диэн, уон конгресс конгреһи тилиннэрии диэн. Мантан салгыы төрөөбүт тыл декадатын иһинэн олунньу ый устата аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар тылларыгар аналлаах киэһэлэр, көрсүһүүлэр ыытыллыахтара. Саргылана Федорова, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.